Kiko a kambia ku awor ku nos ta wak e akshonnan ta tumando lugá? Bo ke mi bisa bèrdat? Bo, e gobièrnu a kambia. Awor, awor ta asina ku e, e plannan, ku semper ta tin plan, pero awor nan ta wòrdu pone realmente den práktika. Awe nos tin un otro un episodio di e podcast. Awe nos ta den e temporada number 3. Na, na ingles nos ta bisa season 3. Episode 3, ke men nos riba 3 ku 3 aki, minister. Nos tin huntu ku nos minister Martina, anto i tambe nos tin huntu ku nos señora Shumirey um, Johannes Ignacio. Correcto. Sí, a mi semper ta brua de famnan, pero disculpa mi, awoi ma kabe aña sa ta kwa terril. Um, bon bini, a nos ban papia riba loket di permit. Loket di permit a konosé hopi desaroyo ultimo tempo, minister. Sí, ta un dje departamentonan ku tin hopi adelanto kada bes. No paso Shumirey ta aki sintá. Mi mi ta nos ta wak un djis, nos ta test un djis. Dus nos ta invirtiendo tambe mas tantu ku ta posibel den e loket aki, pasobra manera bo sa pronto lo bira un samenlevingsloket. En ta vergunning so, e ta bira di tur kos. Okay. E idea di yega na un caminda y soluciona tur cos, den combinacion natural cu e idea di digitalisacion Okay. cu bo no tin mester bini mes. Bo comprende. Awor dikon a skohe pa e aserkamentu dor di sentralisá e kos i no desentralisá laga tur hende bai kaminda ku nan mester bai pa e pèrmit òf pa kualke otro. No, pasobra pa e kliente e ta muchu mas atraktivo ku e ta bin un kaminda. Ántes e ta bai tur kaminda, anto nan ta reklamá tambe ku nan no ta bin kla. Awor aki bo ta bin un kaminda, anto di e vergunning loket e ta bai back office, anto e back office ta e ministerio konserní di e lokual ku bo a pidi. Pero aparte di opta tambe pa sentralisá, a skohe tambe pa aun mas tantu digitalisá. A wak Ultimo e ta tin i cura care. Cura case. Cura case i cura case. Ki minister por konta nos un tiki di esei? Splika nos un tiki mas esei. Bon, loke mi sa di esei ta ka bin diesshete produkto derbei. E e? Asina tantu? Si, bo por pidi hopi kos. Oh, wow. Oké. Si, si mi rei lo bai den detaye pa bo ta kua kada un ta un bes aki. Si. Si, esei hasi posibel ori ku bo por pidi nan online. Bo por pidi tur e servicionan e online. Online, riba di mester bi loke. Pero minister, ora riba un papia ratu, por lo general, minister ta encarga cu e ministerio den boca di pueblo cu ta conoci como BPD, cu ta para pa gobernacion, osea planificacion di gobernacion etcetera kesena. Minister mes tambe tin un maneho general cu ta papia di digitalisacion. Splica nos un tiki di esey. Kico ta tumando lugar? E digitalisacion ta un, un ta solamente cumpra computer, manera nos ta bisa. E tin hopi mas aden. E ta un proyekto tambe ku bo no por kaba den un aña. E ta un proyekto di mas tempu. Anto nos a kuminsá kuné. Bo ta mira rei na e produktonan, bo ta mira tambe na e servisionan online ku ta bira mas i mas posibel. Pero lokual tambe nos ta bai hasi ta internamente, dus eseinan ta externo services na kliente, pero tambe bo si drecha e komunikashon interno, ke men entre dje ministerionan. Esei ta bini ku e M365, ku ta e programa nobo kaminda e ministerionan por komuniká hopi mas fásil ku otro i interkambiá tambe di kosnan ku nan mester di e otro, informashonnan. Pero minister, dikon e koi ta esenshal? Pasobra segun mi nan yega papia den pasado, pero awor ki mi ta wak tin kosnan mas konkreto ta tuma lugá. Pero Dikon? Kiko a kambia? Dikon e tin ku tuma lugá i kiko a kambia ku awor ki nos ta wak e akshonnan ta tumando lugá? Bo ke mi bisa bo bèrdat? Bo, e gobièrnu a kambia, no? Awor, awor ta asina ku e, e plannan, ku semper ta tin plan, pero awor nan ta wòrdu pone realmente den práktika. Okay. Men, e plannan ta tei, semper por ta no ta tin sèn pa hasié, no ta tin, tin mil motibu òf ekskusa, pero awor sí e ta bai sosodé. I men, ta posibel ku nan nos bisa si bo tin gobièrnunan di turno na tuma lugá ku unu ta tuma un maneho over, anto ta sigui hasi loke tin ku hasi pa kaba i desaroyá e gobièrnu den su totalidat. Esei ta posibel anto, pasobra kontinuamente bo ta tende ku un gobièrnunan nobo ta sinta, anto mesora nan ta. excluí e plannan bieu ku tin. Sí, hopi bia nan ta hay un plan tampoco completamente uitgewerkt di kuminsamentu te kabamentu. Anto e riba tin mas posibilidad pa bisa no a kambia e plan aki pone un otro. Pero awor aki e plannan ta completamente uitgewerkt den cuadro di landspakket tambe a duna un man na esey. Anto eri cua gobierno cu tey of cu bini of cu ripiti tur por sigui cu e plannan cu tey. Ripiti, mi a gusta e Awor minister, e ora ey pa bin bek concretamente riba loke a di permit, esey tambe ta parti di e plan total e ora di digitalisacion? Corecto, e ta un dje pidanan mas importante mirando cu te tin e contacto externo, externo ke men ke clientenan cu pueblo. P'esey nos ta pone hopi atencion einan. Tuma rei, la mi bin un rato cerca bo. Ban papia un rato tempo di couchi boulo. Pa nos yega caminda nos ta hoy en dia. Mas importante ta ku antes tur hende ta tin ku bai na e ministerionan mes. Korekto. Korigí mi si mi ta rebes den kualke. Esei ta hopi tempu pasá si. Sí. Ora ku Vergunningenloket a establesé na 20 diesun, esei ta e tempu ku ami mes a wòrdu aangesteld komo hefe di Vergunningenloket. Nos ta tata un tiki desentralisá. Mi ta kòrda ku nos ta sinta na KNSM gebou ku e bentana di informashon. Bèrdat. Ku ta ta bentana di informashon so ta ta un dje departamentunan tun. Anto tiki tiki nos a kana yega na Saliña kaminda nos ta ubiká aktualmente. Anto esei a pone ora ku na 2013 ku nos a bira operashonal na Saliña, nos a wèrf e diferente koleganan ku a bai traha e ora ei den e departamento intake i afgifte. Anto asina e ora ei Vergunningenloket a lanta ku tres departamento, Bentana di Informashon a keda un di e departamentonan ku ta duna informashon, ku ta tuma petishonnan den kuadro di e lei di transparensha, LOB, Landsverordening Openbaarheid van Bestuur. Pero en bèrdat tun ta trata ku bo tin ku kana ku omslagen ainda, ku kliente tambe tin ku bai van bo sa van de ene ministerie naar het andere ministerie pa e por haña su servisio total. Anto ku e introdukshon di vergunningenloket ta ta eigenlijk e idea pa bo tin un punto sentral kaminda e kliente ta akudí na un punto sentral anto ku e por wòrdu yudá ora ta trata informashon di servisio di gobièrnu, ora ta trata aplikashon pa sierto produktonan di gobièrnu, anto asta ora ta trata e afgifte di sierto beslissingennan ku gobièrnu ta tuma. Pero abo ta manera òf e organisashon di loke a di permit ta manera un organisashon ku ta konopá servisionan interno ku servisionan eksterno. Pasobra bo tin ku duna un servisio eksterno, pero bo tin ku atendé hopi ku servisionan interno pa bo por haña e informashon. Pasobra no ta manera e informashon ta seka bo. Mi ta duna un ehèmpel, vestigingsvergunning, ora pidi esei, bo tin ku bai seka medio si mi no ta erá, pa bo por keda kla ku e petishon ku e kliente hasi. Pero tabata tuma esun dra si e no keda kla mesora, tòg? Esei ta bèrdat. Nos ta nos ta e front office di gobièrnu, ke men bo tin ku konsiderá nos ku ta nos ta e kara di gobièrnu pa loke ta trata e kontakto ku públiko. E kliente ta akudí serka nos pa informashon, pero tambe na momento ku e ke hasi petishon pa su produktonan. Anto ora nos komo front office ta konektá ku e diferente ministerisnan ku nos ta yama e back officesnan. Anto esei ta nifiká ku nos ta make sure ku ora e petishon drenta e ta volledig, manera nos ta yam'el, ke men ke ta kompleto, ku e ta kumpli ku tur e eksigenshanan ku e back office a pone. Anto nos ta mand'el e ora ei pa e back office konserní. Pero kon boso a logra organisá e kos? Pasobra no ta fásil. So, Sigur pa ku no. baña tur hende wak den mesun direkshon. Mi ta hablando den gobièrnu mes. Korekto. Pa baña tur hende wak, kon kon bo a logra e kos ei? E tabata tin hopi, durante di e transcursonan di aña, hopi intervencion di ministernan pa cu otro tambe. Con, con bo a logra esey? Bo sa, mi tin cu bisa cu ora nos a start na 2013, cu nos a bira operacional, nos ta tin medio como nos back office principal, caminda cu e productonan manera vestigingsvergunning, toen de tijd ainda ta ta existi directievergunning, so awor aki e directievergunning a wordo afgeschaft. Anto gaandeweg Meo a tuma over tambe for di AZ e ventvergunning ku e standplaatsvergunning anto ku e horecavergunningennan. Anto di nos a a keda komo e front office di Meo pa nos por a fasilitá e kliente ku indienen di su petishon. Anto esei ta nifiká ku den estrecho koperashon ku e back office bo tin ku yega na sierto palabrashonnan paso Tantu e front office komo e back office tin su responsabilidatnan ku nan tin ku kumpli kuné. Anto nos a purba leg eseinan vast den un Service Level Agreement, un SLA, ku e ministernan konserní ta firma. Kaminda ku nos ta palabrá. Anto si un nenga, kiko ta pasa e ora? Bisa bo, no, mi ke, mi ke mi kos seka mi mes. Kiko ta pasa e ora? Pues sa te ainda mi no a maka esei mei i mi no ta spera di maka mei tampoco. Bo tin un charma ku bo anto e ora. Minister? No, mi ta kere niun minister no ta bai kontra di un kos ku ta bai bira mihó. Okay. Bako manera, mas e ta un alivio pa nan. Correcto. Okay. Eri nan ta bisa, ok, awor e servicio ta bai bira mas mihó pa ku cliente, anto eri nan tin menos problema seca nan mes n'e ministerio. Pero prome ku mi bai bek seca Shumirey, minister, kon kon bo mes ta experiencia inter e departamento di loket di permit? Ke men, ki bo experiencia propio ta ku esei? Bon, mi experiencia ta unu bon. Asina tambe ku nos ta haña bon feedback Ta pasobra tambe. su mi rei ta sinta No, aki no nan tei. toch? Of Ok. ser a puntra mi otro ora. Sí, un ora. Sí. Pero wak e tei. No, lo mi a contesta bo mes cos. Sí. Sí. No, e Sí. ta un realidad ku Ok. nan tur ta experiencia. Tin bon experiencia kuné i nan ta mira ku e adelanto nan ta sigui. I men kada bia nos ta bai un stap Bo ta haci un mas peticion, bo ta dilanti. haña reaccion. Bo ta haci un Correcto. peticion, bo ta haña reaccion. I awor poko poko e ta mará na tempu tambe. Oh. Loke ta hopi mas importante. Ando, minister para su tras tambe e asunto di tempo pasobra of nos a yega un dia manera segun mi ta tin un, un pizzeria na Kòrsou tabata hasi kos si bo si bo no haña bo pizza den Bo ta haña un dos. ora bo Bo ta ta haña haña dos dos. of bo ta bo ta paga pa Sí. esun. Enton den e direkshon nos ta bayendo Bo, tambe. nos tin ku traha ki reglanan si. Nos no por hasi propaganda nen. Ok. Pero si ta asina ku ta tene bo na e kada kaminda ke pasa nan sa ta kuantu tempu nan tin pa Juist. duna un kontesta. Correcto. Pero e ora cu mi rei pa bin bek e ora ei, pues bo a logra e pidi e caminda cu bo ta logra haña, ministerionan ta contribui coopera cu otro. Correcto. Den practica e ora ei, una bes cu nan a bisa bo si, nos ta di acuerdo, nos ta ban traha hunto. Con bo a sigui build esaki op? Kon bo a sigui Sí. konstruí? Nos, um, e dos promé ministerionan ku nos a traha kuné na inisio ta um, Meio, manera mi a indiká, anto SOAW, pasobra nos tin e produkto tewerkstellingsvergunning, e pèrmit di labor, ku tambe nos tin mas ku dies aña na vergunningloket ku nos ta fungi komo e front office pa kuné. Oké. Anto atrobe e ta bai den bon koperashon ku e e koleganan si di e ministerionan konserní. Anto eenmaal ku um, e ministerio disidí ku e ta manda su front office taken pa nos na vergunningenloket. Mirando ku nos ta deskundig kaba riba e tereno ei, e parti di deal ku kliente, bo sa? Anto ora nan ta haña espasio pa nan por focus inhoudelijk riba nan produkto. Esei ta e importansha ku minister tambe a geef aan ku bo ta haña un alivio pasobra bo no ta haña e klientenan na bo organisashon. Bo ta haña e espasio pa bo por traha riba e desishon pa e kliente binnen di e doorlooptijd ku e lei ta ta preskribí. Tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan, mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Un kompetensia sano tin entre nos kaminda nos tur ta tratando lo máksimo pa logra tur kos bon pa e pueblo aki. Awor, mi ta wak Mines, mi ta wak Shumirey tambe. Um, dikon yori gobierno no ta bay yega asina leu kaminda ku bo tin un loket di permit? Kaminda ku loket di permit yori tin tur e trahadónan ku tin ku traha riba e permitnan. Anto si resulta ku bo tin ku bai den e ministerio pa atende un kos, yori e trahadó di loket di permit ta bai den e ministerio tuma e informashon bin bek. Dikon no ta bai den e direkshon? Awor aki si mi komprondé bon, e trahadó ta den e ministerio, anto loke a di permit ta solamente e kara, anto e ta pidi informashon, anto ora haña informashon e ta tum'é bèk. Dikon no ta integrá loke a di permit full? Wak, si mi si mi mira e direkshon ku nos ta bayendo ku e digitalisashon, esei ta enserá ku bo no mester dirèkt e medewerker di e back office na e front office. Pasobra bo tin ku mir'el ku ku digitalisashon e proseso ta bai hopi mas fásil, hopi mas lihé. Esei ta nifiká ku awor aki, aña pasá nos a introdusí e lokèt digital, manera minister a indiká ku djeshete produkto ku bo por apliká p'e online. Anto na momentu ku bo apliká pa un dje produktonan ei online, e ta bin kai serka nos na Vergunningenloket pa nos kontrolá ku e aplikashon ta kompleto. Anto ora met un druk op de knop e ta bai kai serka e back office den nan inbox. Anto e e back office ei ta trata e petishon, anto e beslissing ta bin bek pa nos ku nos por komuniká ku e kliente. Pues no nesesariamente bo mester di e medewerker di e back office na e front office. Awor minister, si nos skucha tur e desaroyonan aki, banda di kuminsá karg'é digitalmente, un bia mi a bai den vergunningenloket, anto mi a kai sinta, mi a sinti mi manera straño pasobra e ta bashí, pero mi ta ripará ku ta hopi hende ta apliká online. Sí, i tambe tin sita. Esei tambe hopi bia, tantu einan komo na Kranshi tambe, nan ta bisa, mi a bai anto e lugá ta bashí, pero bo a bai den sistema di sita. Bo a komprendé. Anto dor di esei tambe bo no ta warda hopi. Juist. Oké. Pasobra bo ta bai n'e ora ku a palabrá. Kiko esei ta nifiká den bo maneho di edifisio, huisvesting? Bon, wor aki ta asina ku ora bin e digitalisashon nos ta kere ku Saliña lo ta sufisiente pa por akapará tur ministerio. Pa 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 komo front office? Komo front office, si. Oké. So bo tin un komprendé ku orinta tur hende ta bini mas tampoko. Si. Ta bin un helpdesk tambe ku personan natural ku aronda tur hende ta. Mobil. Mobil i tambe ku por Traha ku online. computer, traha ku online. Sí. Dus pa nan semper ta keda e loket si pa yuda. Ora bo bini, si bo no por, nan ta yuda bo. Anto mines un pensa di un integracion e ora di un manera un kranshi ku rijbewijs lokaal ku vergunningenloket hunto. Of of esei ta Bon, loke- muchu soñe ku ta. Mi ta wak shugu rei ta bloga minister. No, no. No, Por ta tabata bira hefe di tur. Ay no, ken ta hefe? Nos ta wak tantu. Bai pa funciona. Pero ta cosnan cu den futuro lo bira posibel, no? Lo ta bira posibel. Sí, sí, sí. Con Paso e ta- corre cu e dosnan cu bo a menciona ahí ta cay bo y BPD mes. Tambe, Sí. sí. Anto con esey ta organisa na den exterior? Papiando awor y Dios nos ta papia di, o sea, semper ta bon pa bo por midi bo mes riba e trabounan cu ta keda eherce den exterior. Paso tur pais ta un gobierno e tin. Dus bo bo midi riba bo mes na bo Correcto, pais. Bo tin cu correcto. midi na un otro pais. Con, con Kon esei ta organisá su mes? E loke ku mi a puntra minister di e integrashon di tur organisashonnan huntu. Wak, e inis na na den nos business plannan tambe ta pone ku e vergunningenloket lo mester ta ta e overheidsloket, loket di gobièrnu. Kaminda ku eigenlijk bo mester mir'el komo un konsepto ku ta konsistí di tur e loketenan di tur ministeri ubiká bou di un den un edifisio. Anto awor aki tin e intencion pa bini cu e samenlevingsloket, loket di comunidad, cu eigenlijk lo tin cu bay realisa e concepto ey. Ki ta e diferencia? Ki ta samenleving? Su ta mas amplio, no? Si, anto ke meni e ora e no ta keda na permit so. Correcto, awor aki loket di permit no ta duna nos tur e balor cu nos tin pa loke ta trata e productonan cu nos tin. Pasobra bo ta traha cita tambe. Correcto, ta mas cu permit, nos tin e schooltransport cu no ta un permit. Nos a tuma resientemente for di AZ huurcommissie, cu tampoco no ta un permit. Pues no ta solamente permit, loke di permit ta duna servicio pa cune, pa loke ta trata front office, pero nos ta gusta specifique como productonan. Anto e ora bo yega na e loke di comunidad, bo tin cu mira e ora cu no ta solamente BPD su servicio na publico, pero ta gobierno su servicio na publico ta bira e ora e totalidad di e loket di comunidad. Caminda cu bo tin cu mira por ehempel loket functies di Ministerio di GMN, loket functies di Ministerio di Justitie, loket functies di Ministerio di Onderwijs, tur bou di un organisacion cu ta duna servicio na comunidad. Anto di loke cu minister a bisa hoy over di tempo, mara na tempo, kico bo por conta nos di esey ora? Kimen kico ta e intencion? Bo ta bay cuminsa mara tur bo servicionan cu bo tin cu duna bek na comunidad na tempo? Ki e kosta? Wak, si tin sierto produktonan ku tin ku ta kai bou di un bepaalde lei, landsverordening, si bo kohe e pèrmitnan por ehèmpel nan tur ta mará na nan eigen landsverordening, anto e lei ei ta preskribí un sierto doorlooptijd ku na momento ku e kliente apliká p'e bo mester por duna e kliente un reakshon denter di e periodo ei. Anto esei ta e lokual. Esei ta den nos lei, minister? Sí, sí. Wow. Ke men, si antes e kos no tabata kana optimal, gobierno tabata den default hoor. Pa mi comprende esei, minister? Semper. Tur tempo. Pero juist esei ya ta cambiando awor. Ok, esei mi ta nota si. Y ta importante tambe pasobra esun ku ta pidi un kos, bo mester sòru si pa e por hañ'e den e tempu indiká. Pero e tambe por plan. Wow. Yo mira ei ke mi, si mi komprende bo, promé ku bo a tuma e diesshete produktonan èkstra via di Cura Case, i Cura Case, kuantu bo ta tin kaba? No, e mi tin ku, mi tin ku bisa ku ta produktonan ku nos ta tabata tin kaba, pero ku a digitalisá nan. Pues, antes bo ta tin ku bin personalmente pa bo apliká pa nan. Anto no ta solamente produktonan di vergunningenloket, pero tin produktonan di kranshi tambe. Paso for di juni aña pasá ku nos a bai live ku e loket digital, bo por hasi bo verhuizing online, pues bo no tin no di bai kranshi pa bo geef door bo bo verhuizing. Bo por apliká pa diferente uittreksels. Mi ta kòrda nos a tin henter e hype di e lange uittreksel ora ku justisia a. Mi ta kòrda kos ei. Ok. E kos di e muchanan biaha ku e muchanan. Sí, ke men di danki Dios ta ta e momento ku nos a bai live ku e loket digital ku mayoria cliente por a hasi peticion pa nan uittreksel Never online. waste a crisis. Correcto. Sí. Bo mané. Dus e 17 productonan ei ta productonan ku tabatin kaba na vergunning loke ku nos a digitalisá di modo ku e cliente por a apliká online. Oké. Anto awor aki nos ta sigui desaroyá e sistema ku nos ta produktonan ku nos a tuma resientemente, por ehèmpel e huurcommissie, tambe nos ta bai digitalisá di tal forma ku aweró e kliente por apliká p'e tambe online. Nos minuutnan ta kabando. Minister, mi a ripará ku huurcommissie tambe bai laga nos bisa bou di BPD. Ku ku ki intenshon? Splika nos un diki. Bon, p'e intenshon prinsipal unu, p'e kuminsá funshoná, so ta tin un periodo ke no tabata funshoná. Anto pa dor ku nos tin e servisio via di vergunningloket pa e bai hopi mas den práktika ku e servisio ta bolbe kuminsá i e ta wòrdu ke men ku e klientenan ta wòrdu di hèndel hopi mas lié. Nos tin un tiki achterstand ku tin ku hal in pero esei tambe nos lo organis'é. Anto e huurcommissie básikamente ke ta? Ora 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 huurdó tin un conflicto cu un hende cu ta huur cerca dje, anto ta huur commissie ta bula mei mei anto. Esey ta uno, tin tambe huurprijsbepaling, Oh. ora e ta bou di 100.000. Ora. Aki bo ta cuminsa pone mi manera abogado. Otro rol aki. Pero esey ta bon cu mira su conocimento ta yuda. Anto e ora ey e tipo di asuntonan ey, e experticio ey si mi comprende bon, Um, vergunningen loke a tine tambe ori, ke men na momento ku tin e tipo di konflikto en kon bo ta deal atende ke tipo di konfliktonan ei? Wak, nos a tum'é resientemente ke men nos ke bai invertí sí pa nos hasié di tal forma ku nos ta bisa e ta kumpli ku e tempu moderno ku nos ta biba den. Anto eri lokual mi ta referí na dje ta ku kisas bo mester bai wak kiko mediation su ròl ta den e tipo di konfliktonan ei. Anto nos tin banda di e parti di e sekretariat, ku ta e front office, keme e kliente ta akudí ku su problema, su issue ku e tin, sea ku e doño di kas òf ku e mirando ku e mes ta doño di kas anto e tin problema ku e persona ku ta hür serka dje. Korekto. E ora ei bo ta akudí serka nos, pero e medewerkersnan di nos di Vergunningenloket ta hasi e parti ei, ke men di registrá e pregunta, duna konseho, etsetera. Anto e inhoudelijke behandeling ta sosodé ora dor di e eksterne commissie ku ta konsistí di tres hurista. Oh, tini. Anto ora nan ta haña e dosheinan kla for di nos, nos sekretariaat e ora ta prepará e dosheinan, anto ora e komishon ta bai trata nan inhoudelijk bai raadkamer etcetera bin ku e desishon skucha e e partidonan etcetera. Anto den futuro e ora ei lokual ku vergunning loke ke invertí den dje ta den e personal ku ta skucha e partidonan pa wak in hoeverre via mediation si bo por solushoná e konflikto òf in ieder geval e komunikashon pasobra hopi bia ta komunikashon entre e dos partidonan ku no ta bon anto si bo por duna un man fe na inicio, kisas e no mester bira un caso cu ta bay corte, etcetera. Pues eynan nos ke purba na yega den e tempo moderno cu nos ta bibando. Si no bo ta aliviá hopi e baimenti, paso e ora nan bai final ei ta korte nan ta bai. Korekto. Sí. Anto bo no bo ke evitá di yega asina leu. Ok. Nos yega na final di e episodio aki. Mi ke finalis'é tòg ku algu positivo pasobra kontinuamente bo ta tende kon un ambtenaar ta komportá su mes etcetera ke kos ei tin manera un imágen di ambtenaar pero tur loke ku nos ta wak akinan tur desaroyo ku nos ta eksperenshá e ta wòrdu hasi tambe dor di ambtenaarnan mes. Esei ta mustra ku por pasobra tin progreso grandi ta tuma lugá minister. Sí, nos ambtenaarnan ku a sobra den e ministerionan ta haciendo nan máximo esfuerzo y, Sí. y ta trahando hopi bon. Sí. Y nos lo sigui upgrade nan tambe pa bira aún mas bon den e cuadro dje digitalisacion. Anto Shumirey, bo tambe ta contento? Anto, Sigur. anto bo ta wak pa futuro cu hopi cos mas pa bay Sigur, bini. nos ta hopi entusiast. Awor aki e fase 3 cu nos a drenta pa cu nos um, loket digital. Sí. Pues eh, nos ta hopi entusiast pa esey tambe cristalisa. Ok. Anto nos ta den e full um, preparacion pa cu samenlevingsloket. Ok. Mi ta benieuwd. Ora ta asina leu nos ta ban papia atrobe. Bo, Bo. mi kier a gradici minister. Danki pa Masha minister su danki pa presencia. oportunidad. Señora Shumirey Johannes Ignacio. Un placer. Danki. Nos ta keda ahorita aki nan te e próximo episodio. Ok, danki. Masha danki. E tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario, mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan, mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Un kompetensia sano tin entre nos kaminda nos tur ta tratando lo máksimo pa logra tur kos bon pa e pueblo aki.